Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli. Arsalahu basyira wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lebbi riolo ipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nakarana pammasena nennia petunjukna lao ri idi maneng, sehingga alhamdulillah, pada kesempatan yang penuh berkah ini, Allah masih tetap memberikan hidayah dan nikmatnya kepada kita sekalian. Salawat nennia pappasalama masse ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkai mancaji sulo akkatuwongetta idi rupa tauwe tuwo ri lino, lebbi-lebbipi matti ri asarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah, hari ini sesungguhnya, Pak, sitinajaki idi sukkuru, ya, khususnya kita sebagai warga negara kesatuan Republik Indonesia. Karena kemarin kita memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Ini adalah nikmat yang luar biasa yang Allah berikan kepada kita. Makanya tuh di dalam pembukaan undang-undang dikatakan, atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Ya. Itu adalah berkat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa. Nasaba narekko pakkasiwiammi bawang, Pak, melo yandalkan, ye, pakkasiwiatta mi bawang melo yandalkan, de nulle sukkue, Pak, tanpa dijamin dengan rasa aman dan keamanan. Iye. Iyako maroca'i kampongnge, Pak, namo pakkasiwiangnge ladde toki pattujui. Iye. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jadi namo pakkasiwiangnge, Pak, narekko maroca'i kampongnge, ladde toki pattujui. Contoh, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Itani gare silessureng selletta sesa di berbagai negara konflik hari ini. Iya. Contoh kecil, Palestina. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mega silessureng selletta, Pak, narekko melo illau mabbere jama, itu melalui beberapa rintangan, Pak. Iya. Bahkan biasa la ita mattangangngi massempajang tauwe namaroca ilaleng masiji'e. Jadi de nulle sukku'e pakkasiwiangnge narekko de'na tennang pakkampongnge, de'na amang pakkampongnge. Makanya sebagai warga negara yang baik, kita patut bersyukur kepada Allah atas nikmat kemerdekaan yang telah Allah berikan kepada kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ye. Selanjutnya, ilalenna iyewe wettu mabbarakkaewe, melo iala sebagai pallise wettu, engkannangngi ro aya urampengekki ilalenna akorang malebbi'e, surah Al-Baqarah ayat 1 dan 2, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Ya. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, Alif Lam Mim. Ya. Kalau kita buka, nama ini namanya Mafatihus Suwar. Ya. Ya, ko ibukkai tafsir e, Pak. Ya. Ya, ko ibukkai makkeda aga je ero pabbettuangenna Alif Lam Mim di dalam Al-Quran. Ya. Jadi di situ dikatakan bahwa wallahu a'lam, Puang Allah Ta'ala mi nennia surona masero missengngi apa maksud dan maknanya iyaro Alif Lam Mim di dalam Al-Quran. Ya. Kemudian, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Ya. Dzalikal kitabu. Iyaena kitta'e naseng Puang Allah Ta'ala. Al-Quran ini, kata Allah, iyaena Al-Qurangnge, la raiba fihi, degaga abata-batangeng ilalenna. Ye. Jadi, makanya Al-Quran itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mancajiwi pedoman, mancajiwi petunjuk ilalenna iyawe atuo-tuongeng linotae. Narekko meloi ilolongeng asalamakeng linota, nennia asalamakeng akhera'ta. Degaga wedding yonroi yala sebagai pedoman, yala sebagai petunjuk kecuali Al-Quran. Nasaba magai? La raiba fihi. Degaga abata-batangeng ilalenna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga keraguan, Pak. Ye. Makanya tuh di dalam Al-Quran, di surah Al-Fatihah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkeda, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Mangillauki ko Puang Allah Ta'ala makkeda, "E Puang, tawarekki mai laleng lempu, lalenna tau engkae pura tawareng pappinyameng ilalenna atuo-tuongenna." Iya. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Niga tau iyaro pura iwareng pappinyameng ilalenna atuo-tuongenna, Pak? Para nabi dan rasul iya engkae makkatenni massa okko Al-Qur'angnge, melo toki ijellokeng laleng pada-pada toha iyaro lalenna purae nola. Kenapa? Karena mereka berpegang pada Al-Quran, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Jadi narekko meloki salama, Pak, degaga wedding yonroi yala petunjuk kecuali Al-Quran. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba itu kan makkukue, Pak, mallalekki. Ye. Tapi de naiya manenna tu tau mallalengnge, Pak, Ibu, ya, de naiya manenna tu tau mallalengnge lettu maneng okkoro onrong melo nonroi. Magai? Nasaba wedding jaji ri tujunna allalengenna, weddingngi jaji pusa. Magi napusa? Nasaba de nakkatenni massa okko Al-Quran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala, Al-Quran ini la raiba fihi, de sisa-sisa tu gaga abata-batangeng ilalenna. Iya. De gaga abata-batangeng, Pak. Hudan lil muttaqin. Iya. Mancajiwi petunjuk. Iya. Mancajiwi pedoman. Lil muttaqin, ri sesena tau mateppe'e. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi ilalenna tu iya atuo-tuongetta, Pak, Ibu, Iye, iya engkae mancaji petunjuk, terutama di tau mateppe'e. Ya, apalagi ko mangakuki makkeda, "Mateppe'ka iya, Puang. Degaga wonre sujud sangadinna idi'mi, Puang. Degaga wonre palisi urusakku kecuali idi'mi." Berarti mancajikangngi Al-Quran sebagai petunjuk ilalenna atuo-tuongetta. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, narekko meloi ilolongeng asalamakengnge. Ye. Apa engka to tu tau, Pak? Lemmu nyawana. Lemmu nyawana, Pak. Magi na lemmu nyawana? Engka tau biasa makkedai, "Namo iya de usalama okko ahera, yang penting uwarekkengngi decenna lino." Nauzubillahi min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan. Engka tau pettu, Pak. Engka tau mabbicara pettu mappakkoro, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkeda, "Taroni. Taroni ria iya de usalama ri asa ri monrinna Puang Allah Ta'ala, yang penting lawarekkengngi decenna lino." Nauzubillahi min dzalik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko meloki iyare pilihan, pasti pilihan kita sama, makkeda, "To macinna Puang, iwarekkengngi decenna lino, nennia ilolongeng toi asalamakengnge matti ri asa ri monrinna Puang Allah Ta'ala." Makanya, setiap kita selesai sholat, narekko to pura massempajang, de napaja pappale limatta mangolo ko yolona Puang Allah Ta'ala, naipuada parilo doangetta makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah." E Puang, tawarengnga kasi, tapitaiyangnga kasi na decenna lino. Fid dunya hasanah, tawarengnga kasi atuo-tuongeng ri lino, iyanaritu deceng atuo-tuongeng ri lino. Wa fil akhirati hasanah, nennia tapitaiya toka kasi'na atuo-tuongeng deceng ri asa ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Wa qina adzabannar, na tau millau allinrung ri sesena Puang Allah Ta'ala, bara kuammengngi napabelaiki pole okko api neraka paccalanna Puang Allah Ta'ala. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Sekarang, iyako makkedaiwi Puang Allah Ta'ala ilalenna ronangnge aya'e, "Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin." Al-Quran ini, kata Allah, iyana akorangnge we naseng Puang Allah Ta'ala, la raiba fihi, degaga abata-batangeng ilalenna, mancajiwi petunjuk ri sesena tau mateppe'e. Pertanyaannya adalah, magiro Puang Allah Ta'ala napancajiwi iyaro Al-Qur'angnge petunjuk ri sesena tau mateppe'e? Ini hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setidaknya ada beberapa hal mancaji pedoman sehingga iyaro Al-Qur'angnge, Pak, Ibu, mancajiwi petunjuk, mancajiwi pedoman ilalenna iyawe atuo-tuongetta'e. Narekko yakkatenni masse'moi iyaro pedomangnge, insya Allah ilolongengngi tu decenna lino, na ilolongeng toi decenna ahera. Aga iyaro yang pertama? Nasaba isi kandungannya Al-Quran itu yang pertama adalah akidah atau tauhid. Nih, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Lise'na tu akorangnge, Pak, Ibu, lise'na akorangnge yang pertama berbicara tentang akidah atau tauhid, mengesakan Allah. Yasengnge akidah iyanaritu tentuan, akkatenniang masse, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Akidah, Pak, iya jolo pertama parellu ipakanjaki ilalenna atuo-tuongetta'e. Akidah, akkatenniang massetta, sanresetta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nasaba uppanna-uppanna nengka tau ilalenna atuo-tuongenna, de namakanja akidana, de namakanja akkatenni masse'na, de namakanja toddo'na, de namakanja sanresenna, tau malemma ilalenna atuo-tuongenna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sininna silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya tu ilalenna haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam narampengekki makkada, "Jaddidu imanakum." Makkedaiwi Nabitta, "Pada pakabarui manengngi teppe'mu." Ye. Aga jawabanna sahabat e, Pak, wettunna ipodangko Nabitta makkada, "Jaddidu imanakum," pada pakabarui manengngi teppe'mu? Makkedai sahabat e, "Ya Rasulullah, pekkogi carata pada pakabarui manengngi teppe'ta?" Aga jawabanna Nabitta? Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru min qauli la ilaha illallah." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Iyewe la ilaha illallah, Pak, adalah akidah. Akidah kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko iyaro kalimat la ilaha illallah makanjangi ilaleng atitta, Pak, mabbola ilalenna watakkaleta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkedaiwi penjelasanna alena anre gurutta almarhum Kiai Haji Sanusi Baco, LC. Makkedaiwi pappasenna lokko idi maneng, Pak. Makkedai, narekko engkani kalimat la ilaha illallah ilalenna atinna atanna Puang Allah Ta'ala, narekko padangkang, tania itu tauwe, tania padangkang maceko-ceko. Narekko engkani kalimat, mabbolani kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah ilalenna atinna atanna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iyatu tauwe tu dena napoji ceko-cekongngi padanna rupa tau. Narekko mabbolani ilalenna atinna atanna Puang Allah Ta'ala kalimat la ilaha illallah, de'na napoji belle-bellewi padanna rupa tau. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai, Pak? Karena kalimat la ilaha illallah itu menjaga kita, najagaiki pole okko jama-jamang iya majae, najagaiki pole okko bicara-bicara rotae, najagaiki pole okko sipa-sipa ampe kedo masalae, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Ye. Jadi yang pertama, Pak, parellu ipakanjaki adalah akidah kita, tauhid kita, makkeda degaga yonroi sanre, degaga yonroi makkatenni massa, sangadinna okkomi bawa Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tuh di dalam Al-Quran berbicara tentang akidah, Pak. Itu ada di dalam Al-Quran yang sering biasa dibaca oleh imam-imam kita kalau imam. Tapala maneng iye surae, Pak. Degaga tau de napala iye surae, namo tania pakkapala Quran napala toh. Ya, agero surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Atau engka mopa jamaahna masiraya depa napalai Qul huwallahu ahad. Ya. Kalau kita mau berbicara persoalan akidah, Pak, terangkum semua dalam Al-Quran surah Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad, Allahu somad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Katakanlah bahwa Allah itu esa. Degaga puang sitinaja risompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga wedding yonroi sujud sangadinna kumi Puang Allah Ta'ala. Degaga wedding yonroi mangillau sangadinna okkumi bawa Puang Allah Ta'ala. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Karena Allah lah yang menciptakan langit dan bumi. Karena Allah lah menciptakan kita. Alena Puang Allah Ta'ala pancajiki dari tidak ada menjadi ada, dari ada yang pada akhirnya kita menjadi tidak ada. Makanya tu ilalenna atuo-tuongetta, Pak, de nawedding yappunnai sifat sombong ilalenna atitta. Hanya Allah yang berhak untuk menyandang sifat sombong itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Na iya toha je makkokkoe, Pak, tania pato. Ye. Makega tau, Pak, napandang enteng ni padanna rupa tau, na'udzubillahi min dzalik. Iye. Makega tau, Pak, nanggap rendah ni tau laingnge. Napakatunani bali bolana, napakatunani silessurenna, napakatunani tau laingnge. Nasaba mage, nasaba nasenni alena makkeda, "Ah, makuasaka iya, mega waramparakku iya, matanre pangkakku iya, matanre jabatakku iya." Na'udzubillahi min dzalik. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sifat-sifat seperti itu hanya dimiliki oleh Allah. Magai, Pak, nasaba idi maneng iyewe atannaki Puang Allah Ta'ala. Degaga assilengenna, Pak. Iye. Degaga assilengetta maneng, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyami bawang mancaji assilengetta idi iyewe essoewe ialah yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Namo tau degaga waramparanna, narekko makanjai sujudna okko Puang Allah Ta'ala. Namo tau degaga pangka'na, narekko makanjai parengngeranna lokko Puang Allah Ta'ala. Namo degaga waramparanna, narekko engka moi ata lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala, jauh lebih mulia, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sitongeng-tongenna iye tau kaminang matanrewe daraja'na ko yolona Puang Allah Ta'ala. Sitongeng-tongenna iye tau matanrewe daraja'na, tau matanrewe mendapatkan kehormatan di sisi Allah. Atqakum, iyanaritu iye tau makanja'e teppe'na lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Ya. Saya ingin menyampaikan kepada kita semua, Pak. Bennengngi iyaro alebbirengnge. Ye. Bennengngi iyaro alebbirengnge, Pak, nataroi Puang Allah Ta'ala okko asogirengnge. Bennengngi iyaro Puang Allah Ta'ala nataroi alebbirengnge okko asogirengnge. De'na nalolongengngi alebbirengnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak. Magai, Pak? Rumah yang paling kecil di Madinah di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bola kaminang mabiccu'e ri wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Itu dalam riwayat, Pak. Makkeda biasa yang kalinga penjelasanna to panritata, makkeda, iyaro bolana Nabitta, na biasa menemmo tu tita, Pak, narekko laoki umroh atau pergi ki haji dan umroh di Museum Madinah. Yako laoki okko Museum Madinah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kalau saya ndak salah, di pintu ke-27, kalau saya ndak salah itu tembus dengan Museum Madinah. Iya. Yako laoki okko Museum Madinah, Pak, naita miniatur bolana Nabitta, maga bolana Nabitta, ternyata iyaro bolana Nabitta, narekko tettongngi Nabitta, tattumpu ulunna ko pengate'na bolana. Iye. Narekko liui Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, tattumpui iyewe ulunna ko paddanringnge suwali. Iyewe ajena tattumpu toi ajena ko paddanringnge suwali. Begitu kecilnya rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bennengnge iyaro alebbirengnge nataroi Puang Allah Ta'ala okko asogirengnge, maka Nabi Muhammad bukanlah orang yang mulia, tapi ternyata taniai okko asogirengnge nataro Puang Allah Ta'ala alebbirengnge. Tegi pale alebbirengnge nataroi Puang Allah Ta'ala okko teppe'e, maka Nabi Muhammad terhormat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, bennengngi iyaro alebbirengnge, Pak, nataroi Puang Allah Ta'ala makkeda iyami nayaseng tauwe malebbi narekko makanjai anrena na makanjai anrena sibawa makanja inunna. Maka Nabi Muhammad tidak berhak untuk mendapatkan kemuliaan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering kita membaca dalam sejarah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, marepe ladde Nabitta sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada istrinya, makkutana ko benena Nabitta makkeda, "Ya Aisyah, eh Aisyah, engkaga wedding yanre iyewe essoewe?" Makkeda Aisyah, "Degaga wedding yanre, eh surona Puang Allah Ta'ala." Makkedewi Nabitta, "Narekko degaga yanre, maka izinkan aku hari ini untuk berpuasa." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan di dalam riwayat yang lain dikatakan makkeda, wettunna terjadi perang Khandaq, wettunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, terjadi perang Khandaq. Iyaro seddie sahabat, Pak, sementara menggali parit, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iye. Laiteggo iye sahaba'e, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam napodangngi sahaba'e, "Eh sahabat, magi nengka mulangga wattammu batu?" Makkedai we sahaba'e we, "Eh surona Puang Allah Ta'ala, de nengka wanre siesso. Jadi lao langgai wattakku batu." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkedai Nabitta, "Tennapodo napabbarakka nawarekko hidayah Puang Allah Ta'ala." Sakalinna mabboko Nabitta, Pak. Iye. Cenga iye sahaba'e mita iye, ternyata okko wattanna Nabitta, de'na siddimi batu, tapi engka dua batu nallanggang Nabitta okko wattanna. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sahabat yang melihat ini, Pak, meneteskan air mata. Makkeda, "Iyako iya siddimi batu ulanggangngi wattakku, de' nengka wanre siesso, maga naro ladde'na liwasenna Nabi Muhammad, dua batu nalanggangngi wettanna, nulle kapang de' nengka napirasai anrewe." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Andaikan Allah Subhanahu wa Ta'ala nataroi iyaro alebbirengnge okko anre-anrewe nennia inung-inungengnge, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka pasti Nabi Muhammad tidak pernah akan mendapatkan kemuliaan. Tapi ternyata tidak. Kemuliaan itu Allah letakkan kepada ketakwaan. Iyanaro denre ayatna makkeda, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sitongeng-tongenna orang yang paling mulia derajatnya, orang yang paling tinggi derajatnya di sisi Allah adalah yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bicara tentang akidah, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya yang kedua, agapi isa'na iyaro Al-Qur'angnge, Pak? Yang kedua adalah akhlak. Iye. Iyasengnge akhlak iyanaritu ampe kedo. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Narekko mabbicaraki tentang ampe kedo, Pak, pangkaukeng, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala, hari ini, iyana iyawe assoewe, Pak, mulai berkurang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Seolah-olah teddenni iyaro sipakalebbi'e okko padatta rupa tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magai, Pak? Karena mereka masing-masing mengklaim dengan ilmunya. Iye. Iyatu tau makkokkoe, Pak, naudzubillahi min zalik, mappamulani teddeng iyaro sipakalebbi'e. Sijello-jello meni tau makke, Pak. Naudzubillahi min zalik. Silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iye. Mappamula meni tau sijello magai, nako nitani naseddinni alena matanre paddissengenna, oh, de'na gaga cocok tauwe, sala maneng mani. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala maneng ni ko engka napigau tauwe. Sala maneng mani ko engka napigau tauwe. Engkana napigau tauwe salana. Yang paling lucu kemarin, Pak, naudzubillahi min zalik, saya membaca di media. Namo tollomi, apa, namo leiperingatimi 17 Agustus dianggap juga hal yang salah. Salah. Maka de, tegena je tu pale cocok. Engkana ijama salana. Iye, horma'i tauwe ko banderai salai. Iye, laowi tauwe upacara sala toi. Laowi tauwe mammaulu sala toi. Laowi tauwe Isra Mi'raj sala toi. Tegena je tu pale cocok. Nih hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, teddenni iyaro sipakalebbi'e. Saya ingat hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tabe, wettutta idi mopa iya anak, Pak. Iye, ketika kami masih kecil, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, luar biasa, Pak, orang saling menghargai. Iye, saling menghargai orang. Iyaro de'na melo mammaulu aja'na. Iye, iyaro de'na melo kunnu ko subui aja'na. Iyaro de'na melo doa bersama, jangan mi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi dengan catatan aja tapassale tauwe, Pak. Aja tajello tau makkeda lisa neraka ko iko. Weh, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, itu surga, Pak, luasnya seluas, lebih luas bumi dan langit. Iye. Iya ko idi mi bang melo monroi aleleta, talliwa iluanna. Namaloang, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan kita langsung mengklaim. Jadi isi kandungannya Al-Quran itu adalah akhlak. Lebbi namo maga tanrena paddissengenna tasseddie tau, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya, tabe na. Namo maga tanrena paddissengenna tasseddie tau, narekko degaga akhlakna, itu depa, Pak, mage, iya ge yakkitai akhlak e, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo de'na matanre paddissengenna tasseddie tau, narekko makanja moi pappakalebbina ko padanna rupa tau, itu jauh lebih terhormat, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhlak, makanya makkeda Nabitta, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Sitongeng-tongenna je tu iya naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, riutusu'ka ilalenna iwe wanua lino, liutammima makarimal akhlak, untuk sempurnakangi akhlak-akhlak sebelumnya, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad itu sebagai penyempurna, Pak. Coba buka ki di Al-Quran surah Al-Ahzab. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Makkedai Puang Allah Ta'ala, majeppunna ilalenna, "Laqad kana lakum fi Rasulillah." Majeppunna, makkedai Puang Allah Ta'ala, majeppunna ilalenna, ilaleng ancajingenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasanah. Engka akkacuereng kaminang madeceng. Ye. Ikutan yang baik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, maga je ero Nabitta sallallahu alaihi wasallam akhlakna, Pak. Maga, Ibu, maga Nabi Muhammad akhlaknya luar biasa, akhlakna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Luar biasa, Pak. Apa luar biasanya akhlakna Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Satu. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasalai kota Mekkah, loi okko seddie negeri, jaraknya 70 kilo dari kota Mekkah. Iya. Loi Nabitta okkoro kampongnge, Pak, untuk mendapatkan perlindungan. Iya. Untuk mendapatkan perlindungan. Makkeda, keluarga emo okkoro mancaji gubernur. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ternyata nappai lettu Nabitta, Pak, okko, nappai melo tama Nabitta okkoro kampongnge, tappa engka manenni iyaro rajana kampongnge sibawa masyarakatna lottu natunai Nabitta. Aga napodangngi Nabitta iyaro punggawana kampongnge, makkedaiwi, "Eh Muhammad, tania bangsanamu wedding mancaji nabi. Eh Muhammad, iye iko Muhammad tau kasiasimo. Iye iko Muhammad tau peddimo. Sala pitte mi atu Puang Allah Ta'ala, magi nengka iko napitte mancaji suro." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Bahkan dalam riwayat yang lain dikatakan, makkeda, wettunna Nabitta lettu okkoro kampongnge, Pak, leirempai batu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nabi dilempar dengan batu. Engka anak angkatna Nabitta yaseng Said bin Harisah. Ya, jadi itu Nabitta, Pak, ada anak angkatnya, Said bin Harisah. Iyanaro anak angkatna Nabitta, narekko irempe'i Nabitta pole yolo, lo yolo si Said bin Harisah kaddaui makkue, jadi de' nakennai batu Nabitta. Narekko engka si batu pole monri rempe'i Nabitta, lo monri si Said bin Harisah kaddaui Nabitta. Begitu Said bin Harisah melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pada akhirnya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, laui Nabitta okko siddie kabun korma, sanre okko siddie batang kurma. Mitti wae matanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mitti wae matanna Nabitta, Pak. Nakkai duai limanna Nabitta, nappa millau doang makkeda, "Eh, Puang, kepada siapa lagi urusan agama ini aku akan serahkan? Narekko tania okko idi, Puang." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Laipeddiri atinna Nabitta, Pak. Laikassaraki Nabitta. Itu natunai Nabitta, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi Nabi masih menjunjung tinggi akhlaknya, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Padahal iyaro wattue, Pak, bennengnge Nabi Muhammad millau doangngi. Bennengnge Nabi Muhammad millau doang, Pak, makkeda, "Eh, Puang, akkarengnga iyaro bulu'e we. Akkarengnga iyaro bulu'e, patappai manengngi bulu tauwe koro kampongnge engkae tuna-tunaika." Bisa, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi Nabi tidak berdoa demikian. Makkedami Nabitta, "Narekko de'pa namelo iyaro aja'na, engka motu matu ana'na. Narekko wobbi'i matu ana'na, na de' mopa namelo beribadah, engka motu matu appona pa. Narekko matu appona de'pa namelo, engka mopa tu matu appona appona." Begitu seterusnya. Bahkan makkeda Nabitta, "Yako tania appona, engka motu matu nengka keturunanna wedding mengakuika makkeda iya sebagai surona Puang Allah Ta'ala." Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Yapa idi sesa, Pak, naudzubillahi min zalik, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Ye, jadi akhlak. Ye. Akhlak ampe kedo, pangkaukang, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga. Ya. Jam 7.19 ya. 17. Ya. Kemudian yang ketiga. Ya. Isi Al-Quran itu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ya, janji dan ancaman. Jadi, ko ti lalenna Al-Quran e, Pak, engka tau ijanci, engka tau iancam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya Al-Quran itu menjadi pedoman, menjadi petunjuk lokko idi. Istilahnya sekarang ini adalah reward and punishment. Iya. Jadi engka tau tu lai janci, engka to tau lai ancam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa yang dijanji? Yang dijanji oleh Allah, iyanaritu tau makanja'e teppe'na, tau makanja'e akkatenni masse'na, tau makanja'e suju'na, tau makanja'e sikkiri'na lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Itu yang dijanji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga jancinna Puang Allah Ta'ala pa dalam Al-Quran? Makkedawi Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran di surah Al-A'raf, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau mitau, mateppe'i nennia mitau'i lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala, yaj'al lahu makhraja. Iye. Yaj'al lahu makhraja, akan dibukakan jalan keluar. Iye, yarengngi laleng, laleng allomo-lomongeng. Agapi, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nenniya ipakkedalleriki matu dalle hallala, dalle de'e nengka isangka-sangkai pole tega apolengenna. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang dijanji oleh Allah. Jadi tabe, yang dijanji oleh Allah adalah tau iya engkae seluruh pikirnya, sininna pikkiri'na, sininna pangkaukenna, seluruhnya tertuju kepada Allah. Magai? Nasaba makanja'i akidana, makanja'i teppe'na, makanja'i akhlakna. Itu yang dijanji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau mateppe'i lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Ye, mateppe'i lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Yaj'al lahu makhraja. Laibukkarengngi laleng allomo-lomongeng. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Nennia ipakkedalleriki okko Puang Allah Ta'ala dalle hallala, de'e nengka isangka-sangkai pole tega apolengenna. Wedding jaji, Pak, pada-pada loanna galungnge, pada-pada binewe itaneng, pada-pada pupuk ipake. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi ternyata siddi makanja akidana, makanja teppe'na, narekko purai berikhtiar. Jadi tabe, saya ingin sampaikan ki makkeda, detu nasukku seddie jama-jama, Pak, narekko to rimonromi bolana tauwe millau doang. Ya, de le sukkue, "Weh, Puang, arengnga kasi dalle, Puang. De gaga wonroi mangillau sangadinna idi mi, Puang, tapi to rimillau doammi." De nakkareso. Jadi, harus ada ikhtiar dan doa. Jadi, to makkareso jolo, nappaki millau doang, baru kita sandarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka siddi sahabat, Pak. Engka siddi sahabat, ini kisah ya. Siddi sahabat laoi masiji'e, pake onta atau pake kuda. Tapi wettunna tama ilaleng masiji'e, de nassiorengngi untana yaregga nyaranna natama masiji'e. Nappa itanaiwi makkeda, "Made massiorengngi untamu?" Makkedaiwi, "Ah, lao pisanre ko Puang Allah Ta'ala, mappisanreka iya ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Itani iya tu yaseng mappisanre." Yasengnge mappisanre, assiorengngi jolo nyaremmu, assiorengngi jolo untamu, nappa ko tama ilaleng masiji'e, iyaro yaseng mappisanre. Yasengnge mappisanre, yassiorengngi jolo agagae. Iyako de massiorengngi nateddeng, de mappisanre, mubiarkangngi pada mato laona. Narekko, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, meloki matinro, de naitutup pintunna bolae, mattingoa-tingoa pintunna bolae, mate maneng lampue, sakalinna matu ko subi motoki cappu maneng agagae, itu bukan bertawakal, magai macapaki. Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Jadi ikhtiar ki, Pak. Pada-pada loanna galutta, pada-pada binewe itanengnge, pada-pada pupu'e ipakewe, tapi siddi, Pak, makanja usahana, makanja ikhtiarna. Berikhtiar kepada Allah. Kemudian de napaja maddarari ko yolona Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, ye, purana tu kasi, Puang, makkareso ko galungnge. Purana mattana bine ko galungnge, Puang. Pura toni upupuki, Puang. Degaga tu wedding mawarengnga dalle, Puang. Pakanja, degaga wedding mawarengnga wassele ri tujunna galukku, sangadinna idi'mi, Puang." Iya yaseng tau pae mappisanre ko Puang Allah Ta'ala. Dan inilah yang dijanji oleh Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Narekko engka tongemmoki mateppe tongeng-tongeng lao ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala, nawarengngi matu dalle Puang Allah Ta'ala makkeda, "We, sitongeng-tongenna 40 mi je karung, 40 mi karung lao tajang. Tapi, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," ternyata napenrekengngi wassele gaba Puang Allah Ta'ala enneng pulona magai karena ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang terakhir, siapa yang diancam oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang diancam adalah orang-orang yang lalai dalam kehidupannya. Ye, iyasengnge lalai, Pak, tau makkuttu-kuttu, najamamo makuttumi. Ye, itu yang diancam, Pak. Itu yang diancam oleh Allah. Najama tapi makuttu. Ye, massempajang sa makuttumi. Iye. Iyapa namelo massempajang assara ko melo mangaribi. Iyapa namelo massempajang mangaribi ko pero issa. Iyapa nassempajang subuh ko tette pitui. Massempajang duha gi, iya tau iya massempajang subuh. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Makkeda Puang Allah Ta'ala, barang siapa yang lalai dalam mengingatku, kata Allah, Nigi-nigi tau takkalupai maringerrang lokko iya naseng Puang Allah Ta'ala. Nallupai Puang Allah Ta'ala, Pak. Takkalupai ko Puang Allah Ta'ala. Engka tongeng apa tu tau takkalupa, Pak? Wih, makega. Nallupai Puang Allah Ta'ala, iya maja ko mabbicara, nallupai Puang Allah Ta'ala. Ini yang diancam oleh Allah, Pak. "Wa man a'rada an zikri." Barang siapa yang lalai dalam mengingatku, takkalupai naseng Puang Allah Ta'ala ko iya. "Fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Warengngi acipireng ilalenna atuo-tuongenna. Iya, nauzubillahi min zalik, Pak. Nawarengngi Puang Allah Ta'ala acipireng ilalenna atuo-tuongetta, Pak. Saya tambah 1 menit. Nawarengngi Puang Allah Ta'ala acipireng ilalenna atuo-tuongetta, napacipiriki Puang Allah Ta'ala. Tabayangkanni ko Puang Allah Ta'ala pacipiriki, Pak. Engkana ijama masussana, engkana ijama masolanna, engkana irencanakan, de'na terjadi. Magai? Karena Puang Allah Ta'ala, magai, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, paccappurenna iya ewe, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka to, di ancamannya itu yang kedua, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ini yang paling bahaya, Pak. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Ri asari monrinna Puang Allah Ta'ala, tau engkae, Pak, takkalupa ko Puang Allah Ta'ala, dibangkitkan dalam keadaan buta. Makkita ko lino, makanja pakkitanna ko lino, mawessa pakkitanna ko lino, tapi ternyata okko asari monrinna Puang Allah Ta'ala dalam keadaan buta, mapparotesi ko Puang Allah Ta'ala, "Rabb, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Puang, magai tapabutaka makkokkoewe namakkitaka wettukku ko lino? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atatka ayatuna fanasituha." Fanasitaha, wettummu tuwo ko lino mallupaika, maka iyawe essoewe wallupai tono pada-pada toha batemu mallupaika wettunna tuwo ko lino. Jadi kesimpulannya, yang diancam itu, Pak, aja laloki nengka melo takkalupa pole ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna iya anu engkae yappunnaiwi iyawe essoewe, itu karena kemurahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sisa lebbirata maneng, terutama lao ri aleku, keluargaku yang maneng. Yang benar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang salah dari saya, mohon maaf jika ada yang salah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.